Patinig. I. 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 Ibon. Ibon. I. I. Isda. Isda. I. I. Itak. Itak. I. I. Ilaw. Ilaw. I. I. Ilong. Long. I. I. Itlog. Itlog. I. I. Ipis. Ipis. I. I. Isa. Isa. I. I. Ilog. Ilog. Tahunan ang tamang larawan na tinutukoy ng bawat salita. Kahunan ang tamang larawan na tinutukoy ng bawat salita. Ilong. Alin dito ang ilong? Ilong. Ipis. Ipis. Alin dito ang ipis? Ipis. Itak. Itak. Alin dito ang itak? Itak. Isda. Isda. Alin ang isda? Isda. Ilaw. Ilaw. Alin dito ang ilaw? Ilaw.